Sehingga ada kata-kata, "Setiap orang sudah ada masanya, setiap masa sudah ada orangnya." La bâdâ pendatang-pendatang baru. Jhâ' dhi' ghulâ la andi' pasar. Acora' apa? Cora' nyalè padhippa'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, kong-langkong ajunan sè molja Kyai Abdul Azim, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Ahmad Jazuli Abdul Wahab, ajunan sè molja Kyai Ahmad Fauzan Badruddin, wa man ma'ahum minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Umam sekeluarga, minangka sahibi hadhil hajah. Yang terhormat Bapak Musyfik beserta Ibu, sè aghâdhuwân pottra Muhammad Indi Aunullah, sè malem arè samangkèn èpabâdâ acara tasyakkur yang menurut tradisi kita èsebbhut molang arè. Sadhâjâ para rabu, hadirin muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng ajunan malem arè samangkèn èyadhini sareng Allah, ètakdir sareng Allah, èparèngè kakowadhân sareng Allah, kaangghuy bisa nyambhâdhânin kasokanèpon Bapak Umam sakeluarga dalam rangka noro' nyokkorèn nè'mat agung. Kaulâ mator nè'mat agung. Aponapa ma' mator nè'mat agung? Karna na' poto ka'dinto para rabu bâdâ tadâ'ân, bahkan jenis kelaminna ka'dinto sadhâjâna penentunya hanyalah Allah. Sehingga samangkèn ka'dinto bâdâ nè'mat dâri ajunanèpon Allah sè agung, aparèng pottra sè samangkèn yasmaèn Muhammad Indi Aunullah, kaulâ ajunan jhughân noro' ngabhunga. Maos sholawat bersama Jam'iyah Koloman Kiai Kampong. Ka'dinto sèttong komunitas sholawat sè malar moghâ terrosa istiqomah bân barokah, bân bisa nèra'èn kampong, bahkan dhisa Blumbungan, bân jhughân bisa untuk membumikan sholawat è manèka dimman. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bâdâ tello' mungkin sè parlo èpèkkèr sareng orèng seppo masa kini. Ya, sakènga bhâsa mangkèn èsebbhut zaman now. Ta' èngghi, kan? Bâdâ tello' sè parlo èpèkkèr, sè parlo èkarembhâk è dâlem kaluwarga bessarèpon mènabi terro abentu'â ana' sè saè ka bingkèng. Aponapa dân kaulâ mator masa kini, karna ka'dinto èsesuwaiyaghi bân kabâdâ'ân masa kini. Karena kita paham, para bapak, cara mendidik anak ka'dinto ta' kèngèng kaku. Bila kaku, tidak bisa sukses. Karena tèbâ dhimènna dhimèn, Sayyidina Ali ampon adhâbu, sapopona Nabi kèng cerdas. Nabi ka'dinto kottana èlmo, bâng-labâng Ali. Dâri cerdassa ka'dinto coba. Ribuan tahun yang lalu beliau ampon adhâbu, "Addibu auladakum ghaira adabikum, fa innahum khuliqu li zamanin ghairi zamanikum." Didik ana'na bâ'na jârèya kèng sè ta' padâ carana eppa'na bâ'na adidik bâ'na. Karna ana'na bâ'na jârèya sengaja bân Allah ècèpta'aghi kaangghuy odi' nèng sèttong zaman sè ta' padâ bân zamanna bâ'na. Ka'dinto. Tidak bisa kaku. Coma lampan seppo, pendidikan seppo jhâ' buwâng. Coma jhughân harus mengindahkan sambi mèkkèr ka perkembangan masa kini. Karena terus terang, sè ka'dinto. Èngghi? Malè paham ajunan. Takdir nèka pajhât la èngghi. Saya ulang, takdir ka'dinto pajhât la èngghi. Kèng coma ghellâ' non, Allah ka'dinto aberri' kakowadhân akal sè can ghellâ', "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun." Allah jârèya makalowar bâ'na jârèya dâri tabu' embu'na ta' tao apa. Kèng bâ'na èberri' sango bân Allah. Kopèng, mata, atè. Al-af'idah ka'dinto atè, tapè atè yang bisa berpikir, itu akal, ya, pon. Bâdâ sè adhâbu sanèka, tèghâl nèka perselisihan, ta' osa wet-wet. Nah, bahas panèka bilâ marè, jhâ' rèng bânnè debat. Èngghi, pon, sanèka, akal, atè. Oke, akal, atè. Allah aberri' sango kopèng, mata, akal, atè ka'dinto, embiyan jangan terperangkap takdir jârèya, jhâ' sè èsèk napa can Allah. Ta' bisa mon ta' ngajhi, Pak. Ta' bisa mon ta' ngajhi. Paham, ghi? Tong. Nomor dua, kaulâ bân ajunan mènabi tidak mengikuti perkembangan zaman. Pas malolo matèttong enga' lambâ', engko' lambâ' dâ' iyâ, Cong. Bân kodhu dâ' iyâ, kodhu dâ' iyâ. Ta' bisa mangkèn. Mon pas ana' ghulâ, ghulâ ngabâlâ, jhâ' ghulâ mondhuk lambâ' mellas. Paèkabâlâ ka ana' ghulâ sè mondhughâ, ana' ghulâ pagghun ngoca', "Tèghâl sampèyan bhâi, Bâ, sè mondhuk." Paham? Ka'dinto. Dhâddhi sè lambâ'-lambâ', sè po-seppo, tegghu'i. Kèng ka perkembangan baru, mayu membuka diri. Membuka diri. Coba, Sayyidina Ali sudah berpikir begitu. Almarhum Ra Thohir sampai punya gagasan luar biasa. Ra Thohir ka'dinto santrè tabâtek kodhu bâdâ sè asakola è luar negeri. Australia ka'emma. Padahal pondhuk tabâtek ka'dinto salaf, bân terkenal pondhuk tabâtek ka'dinto negghu'i saseppo ka'dinto ètegghu'in betul, ta' bâ-obâ. Pondhuk apa ghi' pagghun ngakassa, pon. Èngghi ta' modern pas sampè' akadingan bhunten. Pondhuk èngghi ghâruwa kaju. Èngghi aèngnga ghi kadhâng èngghi cokop ta' patè cokop. Bânnè pas langsung bâdâ kolam, bâdâ nèka'an, ta' modern. Tapi cara berpikirnya gitu, akhir ke depan. Sampè' bâdâ pekan ngajhi, presenter kelas-kelas dunia. Coba. Jadi, sè seppo ètegghu'i, tapi ke perkembangan baru kita jangan menutup mata. Sè can ghuru kaulâ lambâ' Kè Zaini Mun'im Nurul Jadid, Paiton Probolinggo. Perintis Pondok Pesantren Nurul Jadid, ka'dinto nalèkana membuka lembaga formal dulu, sekolahan formal. Lambâ' ghi' tadâ' pondhuk nèka lembaga formal. Kè Zaini muka lembaga formal. Ketika dikritik oleh beberapa kiai sè dhimèn, èkritik, "Jhâ' lambâ' adâ' rèng ajhâr nèng èla' sekolahan, ma' pas bâdâ sekolahan anyar." Kè Zaini napa dhâbuna? "Ghulâ mokka' sekolahan formal semata-mata tako' ghu'-lagghu' ghuru ngajhi èpèntaè ijazah." Lambâ' nèka, pon. Ternyata mangkèn ongghuwân. Mangkèn ongghuwân. Enga' ri'-bâri'na la ngèdhing kabhâr ghulâ bân sampèyan, sertifikasi dai. Dhâddhi ghulâ nèka la para' bân Kè Fauzan nèka, kos andi' sertifikat. Coba, coba. Jadi cara berpikirnya itu ke depan. Orang hebat itu bukan berpikir saat ini, tapi ke depan. Kenapa? Karena ana' ghulâ bân sampèyan bânnè odi' kini, tapi akan hidup 20, 30 tahun yang akan datang. Padâ bân koloman kèyaè kampong nèka, la ta' osa pot-rèpot. Nèka mon pas theng-mathetteng è kanto panèka. Ala biyasa, torè awirid. Ta' noro', ta' noro'. Mayu awirid, ta' noro' orèng. Entabbui ghâ' panèka. Betul, kan? Tabbui ghâ' panèka. Berri' sholawatan dengan syair-syair indah, ghellâ', èpamadhurâ ghâ' ghellâ', nancep ka atè, la paha lebur. Torè, panjhennengngan, iyâ, cè' kapèkkèr, bhunten, bhunten. Orèng, apa dinapa, oro lanjhâng? Oro lanjhâng. Orèng oro lanjhâng nèka, Ma'. Mon soro asadhâka ka masjid Lè' Fauzan 10 juta, mayu tarowan. Paham, ghi? Ta' kèra. Pas asadhâka ompama 10 juta, ta' kèra. Tapè coba pas berri' acara kadhâriyâ. Acara nga' mangkèn panèka. Èsoghi cokop nèng 2 juta, dhi. Dhu jâgân bâddhân bhâji'na bârâmpa. Tapè pas èberri' acara ngèbu arè, makè 100 juta èlambâ. Aduh, intinya apa? Ulama nèka lambâ' cara berpikirnya dâ' remma orèng sè terro lebur asadhâka, kèng terro èghâbâyyaghi cara sè ta' arassa jhâ' sadhâka bânnya'. Apa umam nèka? Makè la pernah noro' Lè' Fauzan, orèng Lè' Fauzan, wah, ngoca', "Apa, Ji, Mam?" "Anu, nimang, kompoy ghulâ." "Iyâ, Mam, dâ' enna', Mam." "Bârâmpa jârèya bân parsadhiyâ'ân?" "Èngghi 10 nèka kèng ngonjhâng Kè Muslim pola." "Iyâ, ghellâ'." Oh, iyâ, jhâ' ghun ompama. Malèbât kabulâ ka sakonè'. Ompama. Pabili, Fauzan. Bân toman ngèdhing kabhâr. Napa? "Man arada an yakuna ibnuhu aliman fa yanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman yakunu hafidhuhu aliman." Napa ngènè kèra? Jhân umam. Ghuru, makè la ngocol nga' ghânèka, èangghep nyam-ngaranyam, yâ, Mam. Napa ghânèka? Mon terro andi' ana' alim, Mam. Mon terro andi' ana' alim, ulama hormat. Terros, ghi? Palambâ'. Mon tapalang bân lagghu' jârèya lambâ' la ulama wali hormat, pas tapalang ana'na bân ta' alim, kompoy alim, Mam. Mara pèssè jârèya 10 juta birji', mayu, ko' acabis ka Ki Jasuli, ka Ki Suladi, anu, pangoca'. Tèghâl parembhâghân laèn bhâi, Ka'. Ghulâ makè ta' ngonjhâng koloman kèyaè kampong ghânèka. Bânnya' sholawat, mon ta' pas pegghel ka Lè' Fauzan tampèlèngan. Ghi, kan? Tapi itulah cerdasnya ulama. Itu cerdasnya ulama. Dhâddhi ulama nèka cerdas, cara berpikir rèng-orèng sè asadhâka'a. Èberri' conto sèttong, sè asadhâka'a ta' kèra saberra'. Bâberra' nèka. Kèng berhubung demi kompoy makè bârâmpa èlabân. Bhender, bhender, bhender. Ngèbu arè berhubung demi eppa', makè bârâmpa èlabân, ngèbu arè. Padahal ghânèka ghun wadah. Intina ta' la padâ sadhâka. Kèng mon ta' èghâbâyyaghi nga' nèka, kènè', Kè, 1000. Sè palèng bânnya' 10. Mon capo' bâdâ nga' nèka, bârâmpa juta, bi. Kobus. Nah, nèka, nèka, yâ, cerdas. Dhâddhi, kodhu membuka diri mangkèn, ta' nèng pas dulu, wah, ta' bisa. Jhâ' sa ta' bisaan. Jhâ' mangkèn bhâi na'-kana' nèka mon pas èberri' ca'-bâca'an bân kèyaè. La pakellar kèyaèna saktè. Tapè mon ta' sasowai bân sè aberri' ta' èbâca. Mayu tarona. Kèyaè aberri'na mala-malan soghi. Yâ lancar rejekkè. Kèng sè aberri' ta' andi', ta' èbâca bhender. Nèka. Jhâ' ghighiri na'-kana', karena masana nga' nèka, pon. Sehingga ada kata-kata, "Setiap orang sudah ada masanya, setiap masa sudah ada orangnya." Jhâ' ghir-ghighir. Setiap masa sudah ada orangnya, setiap orang sudah ada masanya. Sè dâ' masana dhâggun Nabi Muhammad. Sampè' mangkèn, sampè' ghu-lagghu kiamat. Dâ' masana. Mon laènna. Nèko mangkèn nèka parappa'na Lè' Fauzan, parappa'na Garus ceramah. Ghulâ parappa'na. Marèna nèka la ta' kèra. La bâdâ pendatang-pendatang baru. Jadi ghulâ la andi' pasar. Acora' apa? Cora' nyalè padhippa'an. Iyâ ta' napa, la bânnè masana, Bu. Marèna nèka masana Lè' Wahid, masana Gufron, masana Mahdi nèka. Masana jadi, masana jhâ' dheng-madhedheng satowa. Polana sè ngodâ hebatan, jhâ' dheng-madhedheng. Masana. Bâ'-abâ'ân karè sè ngadhep ka Allah, karè sè awirid. Jadi begitu, harus terbuka, jhâ' ngurut. Kodhu engko', ndak boleh. Jadi, paham, ngghi? Jadi, mangkèn nèka teppa'an rus-garus pemain muda mangkèn. Parappa'na garus-garus pemain muda. Enga' Lè' Fauzan mangkèn enga' nèka pemain-pemain muda. Pas polè Lè' Anis, sè anu, sè muda. Jhâ' la masana, bâdâ remma. Jhâ' dheng-madhedheng, jhâ' la. Kan èngghi, kan? Ètabâta masanya Kè Faisal. Jhâ' pasèr. Hah? Bilâ la bâdâ masana Nabi Isa, kalowar Nabi Muhammad, ampon la bânnè masana Nabi Isa. Jadi begitu, terus begitu. Zaman enga' nèka. Mangkana zaman èkoca' in-mainan enga' nèka. Ta' tettep. Sè tettep ghu-lagghu bilâ ampon dâpa' ka akhèrat. Sè penting sèttong tojjhuna, padâ berjuang è jhâlân Allah. Bilâ ghu-lagghu Lè' Fauzan mon la seppo, ghulâ la padâ towa, nèka ghu-lagghu, pas, mèjhit bâdâ kanto. Atahlil polè ghu-lagghu mon bâdâ rèng matè nèka. Tenang. Tenang. Mon satèya tahlil dâ' remma jhâ' rèng la. Butsal, butsap, nyapsap ta' temmo dâ' remma. Tenang, tahlil polè ghu-lagghu. Lè' Fauzan nèka morok polè. Lè' Fauzan nèka neggu' istighasah polè. Muslida nèka polè ghu-lagghu. Masanya, karena napa? Tapottrana la kalowar berarti. Wah, sapana kalowar, pon. Ghulâ karè satoja. Iyâ, pola mè' bisa nemmonè tamoy kan, dâ' iyâ. Adhukone, ra. Iyâ, pola ro, ra. Iyâ, masanya adhukone kan, dâ' iyâ. Ghellur, ghellur. Iyâ, jhâ' ghulâ ngabâssaghi neng YouTube ghâruwa. Koloman kiyaè kampong nèka jhâ' lakar ceramana taè-santaè kadhâng nèka. Dhâddhi ghulâ ngocol nga' nèka, ta' sè. Padâ bân rèng moy-tamoyan. Iyâ kan orèng kodhu sasowayaghi bân jhâ' anuna, ghâruwa kennengnganna jhâ' kodhu sanèka. Mon maserius, kodhu maserius. Iyâ bâssaghi bân ghulâ koloman kiyaè kampong, ajâ-ghâjâ. Dhâddhi ghulâ mangkèn, ajâ-ghâjâ ghulâ. Ta' bisa ghulâ maserius. Dhâddhi malè aromasa bahwa koloman kiyaè kampong betul-betul nuansanya jhâ' koloman kiyaè kampong, ghulâ ta' mau ngobâ. Dhâddhi tamoy nèka pancèn tuan rumah, jhâ' rèng mangkèn tuan rumah koloman kiyaè kampong. Dhâddhi tamoy kodhu noro'aghi helgana koloman kiyaè kampong. Sanèka-sanèka. Oh, kènè' biyasa. Ta' nèngghâl bhâghâl. Iyâ, jhâ' rèng la ta' nèng dâ' koloman. Pamènta cabisan rajâ. Ta' bisa. Betul, ya? Dhâddhi sering kayak gini. Apa èngghi? Lah, nèka. Karena bilâ nga' nèka nyaman pas odi' panèka tidak ada cerita dan kesan saling bersaing, ndak ada. Jadi, dhâng-kadhâng kor bâdâ tombu anyar, acora' bersaing. Ma' bâdâ perjuangan bersaing, kan? Adâ' mon urusan berjuang nèka bersaing, bersama. Karena ommat ka'dinto para rabu, la jhân lap-èlap. Nèka mon ta' èghembuli dâ' emma. Jhâ' sè li-wali la sèdhâ. Arè, mon ghi' bâdâ Kè Hamid tabâta, Kè Muhammad dâlem bârâ. Angghep berbuat to bâdâ Kè Jufri, bâdâ anu sè li-wali. Ta' karoyo'an, ta'. Kadhibi' bisa. Apa bisa dijâ la sè wali? Mon ta' èkaroyo'. Mamayu karoyok mangkèn jhâ' bersaing. Ghulâ bâ pegghel ka Lè' Fauzan, Fauzan bâ pegghel ka ghulâ, ghulâ pegghel ka Lè' Wahid. Ta' ollè mayu karoyok. Ini urusan umat, rè. Mon bersaing, ta' langkong. Mon bersaing, berarti perjuangannya itu ghun demi dunya. Bâ ghulâ pegghel polana Lè' Fauzan larisan. Berarti mon bersaing, urusan dunya berarti. Kèng nompo'a pèssè. Tapè mon ta' bersaing, betul-betul bânnè pa' ikhlas dâ' iyâ rè kèng ghun ebbek. Ghun bek ikhlas dâ' iyâ mara. Bânnè ikhlas, ikhlas, ebbek dâ' iyâ mara. Yâ polana mon ngoca' ikhlas kan urusanna Allah kan. Tapè mon bek ikhlas pola mè' bhândhâna. Dhâddhi jhâ' sakè' atè. Ompama wa Lè' Fauzan punya komunitas ko'-lako' ka'dinto jema'ana banyak. Bâ ghulâ pegghel. Berarti ghulâ kèng demi dunya bânnè lillahi ta'ala. Mon parlo mon jhân bânnya' ka'dinto, pejuang-pejuang è jhâlân Allah. Pacè' bhungana berarti tugas abâ' bânnè ollè dhâmmangan. Ollè dhâmmangan. Bagi-bagi tugas. Bagi-bagi tugas. Ghulâ aghâbây syi'iran nga' ghellâ' ghuru. Makè dâlâ kopèlengngen ta' tao. Nèka jhât lebur-leburna nèka molaè bilâ. Makè aghâbây sè mapanan bân ghuru. Lah nèka para rabu. Ghulâ ta' bisa, Lè' Fauzan bisa. Apa yâ Lè' Fauzan ta' bisa? Ghulâ bisa. Ka' masih bisa. Ghârâp nèka ommat nèka. Jung-rojung, polana masalana ommat nèka cem-macem. Pola sè ta' bisa ghulâ, èkalosso'è bân Lè' Fauzan. Ta' bisa ghulâ, èpalosso'è bân Kè Jazuli. Èsolosso'è. Apa sè mampu, la? Bâdâ sè mampu bab kasaktèyan. Ghârâp ghuru jing-bâjing bâ' embu. Bâkal èngghi, kan? Bâ mon la bhuju'. Ghulâ ngèdhing dâri carètana Majhadi. Kè Jazuli mon urusan saktè. Oh, nah. Carètana Majhadi. Dhimèn ka'dinto cèpon bâdâ orèng acabis ka Kè Badkir, pas èpangghi'i Kè Majid. Padâ bu senneng. Bân kemma tako' ka Rabâ Kir jârèya bân ka Allah. Tako'an ka Rabâ Kir, ghi. Ma' dâ' iyâ, jhâ' ghulâ ta' abhâjâng lambâ' bân Allah ta' èpokol, mon bân Rabâ Kir èpokol. Coba. Jhâ' rèng tauhid ghân ghânèka. Dhâddhi sè kèyaè sè ta' saktè kodhu senneng. Bhâjâng, Pan. Mon ta' terro ngallè lè'èr jâ. Panèka laèn. Bhâjâng, ta' bhâjâng, poghuṭ èbâghi. Oh, nèka. Bâghi ka poghuṭ, èngghi. Bâ, oh, bâ, ocol nèka. Bhender, ghi? Bhender, bhender, ghi? Èmot ajunan bagaimana ada dua, ada Suyuti ini, Suyuti ini. Dua, Ki Suyuti dhimèn, kadhi ponapa parjuwanganna? Ki Suyuti abana Ki Satibi berjuang neng bab panggung, Ki Suyuti Blumbungan, Ki Suyuti Palakpak berjuang neng bab nga' ghânèka sè ghi' bhuru. Empeddhâng, Pak. Mon orèng nomo anu, ètemmo kadho, èpeddhâng, Pak. Mon ghun kakè rè, cong, biasanya. Itu sama-sama berjuang dan tidak bersaing. Lokèyan bisa, mopa kabbhi kadhibina dâ' emma'. Ah. Pèra' mopa kabbhi. Mosè ghi' abidhâ, ghi' adhukonna, ghi' nyaranga. Apa rè? Orèng apa rè? Abâ' polana bâdâ sè kèyaè sè mandhi pegghel. Abâ' polana bâdâ orèng ceramah pegghel. Abâ' polana bâdâ orèng sè andi' koloman anu pegghel. Apa bhâi kadhibina kabbhi? Jhâ' Nabi Muhammad ta' toman ngadhibi'i. Anu, Abu Bakar, anu, urusanna Umar, anu, gitu loh. Padahal Nabi Muhammad makè kadhibi'i bisa. Ongghuwân. Kan ongghuwân ghulâ mator ngan, kan. Nah, ini namanya harus terbuka gitu loh. Dhâddhi pon kèyaè seppo-seppo dhâng-kadhâng nga' nèka lambâ' ghulâ ghi' enga' seppo-seppo. La iyâ la jârèya, la terrossaghi. La jârèya ko' ghun ta' tao mon nga' bâ'en jârèya, ko' ghun ta' tao. La terros ta' arapa. Ko' ghun polana ta' tao sè nga' jârèya. Jhâ', oh, ma' tao dâlem. Dengan bahasa-bahasa gaul na'-kana' mangkèn nè. Ampon ta' konek ghulâ, pon. Enga' ghuru mon ato pidato mangkèn asi puisi. Ghulâ puisi. Ta' tao, pon. La toron. Sèngko' ghi' ngabini polè, ghulâ. Tapi sudah ranahnya pidatonya begitu. La toron. Dia punya fan masing-masing. Dâ' iyâ rè, kè. Punya fan masing-masing. Jadi fan kita nih, Kak, fan watowa begitu. Dina malè bâdâ sè aghârâp vending modâna. Kan, bukan begitu, kan? Dâgghi' ghulâ ko' nènga' tarètan nèka sè hèlap, ghuru. Sapa lè' nyamana? Abdul. Ghuru dâgghi', Pak, asholawat. Ghuru orèng, Pak, libur, libur kan. Aduh, ghedhâng. Event masing-masing. Bisa dâgghi' ngajhâk nèng bab ghânèka, ya, jun Allah. Jhâ' iri, jhâ'. Oh, kabbhi kadhibi'na ka kamma. Embiyan sanèka kèya, sè bâdâ panèka. Bilâ kèyaèna embiyan la A, bilâ kèyaèna la B, arghâi ghâllu. Bilâ la ta' ghuru ka panèka, ya sudah. Ta' bisa jhâ' kodhu kèrè. Ta' bisa, bhunten. Ta' bisa. Kèng mon ghuru tolang pajhât kodhu tegghu'in. Tapi dalam artian, mon bâdâ kèyaè yang punya potensi, ya sudah, pondhut, pondhut manfaat. Kan ghânèka sè èkoca', jhâ' abâs sapa sè ngoca', abâs èdingngaghi apa sè èkoca'aghi. Mon la hadis la dhâ-padhâ, jhâ' rèng sombher sèttong, ayat la dhâ-padhâ, iyâ la berarti la èdingngaghi. Mon ayat dâri Kè Musleh cocok, mon dâri Fauzan, Kè Fauzan ta' cocok. Ayat la dhâ-padhâ. Orèng apa jârèya? Jadi begitu. Nah, nèka nyamana apa napa kok apa poloman kè kampong. Jadi Lè' Fauzan, anu, can matodhi' poloman. Ghulâ cè' bhungana. Dâna tamba dâgghi' jamaah èbuwân, ghulâ cè' bhungana. Tadâ' saèngan, saèngan apa ma' padâ saèngan? Artis apa? Jhâ' ghulâ bânnè artis bân Lè' Fauzan. Itu namanya terbuka. Anak-anak kita juga harus begitu. Jadi, embiyan jhâ' mon kodhu, iyâ, jhâ' engko' lembok ta' nyango sakola. Ambu jârèya. Ko' ta' sakola, ma' mon ta' èsangongè ko'. TV la remote. Lho, ngghi, TV la remote. Arangka. Lha gini. Masyaallah. Nomor 2. Lèbâr empa lèbâr. Hah? 26, ya. Pokok nèka dâri Ambunten nèka, YouTuber. Marèn la kalowar nèka, mangkèn. Mangkèn. Pokokna ceppet nèka. Sala gratis gini. Orèng bâri' ngakan marèn. Orèng ngakan bâri' ngakan. Nèser kènè. Dâri jhâu, jhâ' lapar coma lapar. Pon. Para. Ghulâ apidato nga' nèka, lè padâ terbuka. Èngghi kan? Dewan. Nomor 2. Ghulâ padâ matora. Kita kan sareng Allah èdhâbuin, èberri' conto, Luqmanul Hakim nalèkana aberri' mau'izah ka pottrana, "Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun 'azim." Enga' bân Muhammad nalèkana Luqman jârèya abu-dhâbu ka pottrana, "Dâ' iyâ Muhammad. He, Cong, sènga' bân jhâ' syirik, ya. Syirik jârèya adalah kezaliman yang besar." Ghulâ mator ngene. Syirik panèka ghi berarti amarduwânaghi Allah. Kan sanèka kan? Amarduwânaghi. Ini hanya bisa terwujud dengan satu cara. Mon ka anak kita. Nèka bhâng-sombhâng, ghun ghi? Bhâng-sombhâng. "Ikhsyausyinu fa innan ni'ama la tadum." Ajhârin ana'na bâ'na jârèya bân bâ'na sakalè hidup sederhana bân makè soghi. Jhâ' bi-kabbhiyâghi. Karena nikmat itu tidak ada yang langgeng. Karena nèka bilâ èjor-jorraghin, ghulâ bân empèyan odi' nè jor-joran makè la soghi. Ana'na pajor-joran nèka. Maka nèka bhâkal apangèran ka salaèn Allah, ghulâ. Nènga atèna. Apangèran ka mobil, apangèran ka ghântheng. Tapè mon hidup sederhana, makè la soghi. Kèng odi'na pagghun èterrappaghi hidup sederhana. Nèka ta' kèra apangèran ka benda, pagghun apangèran dâ' ajunanèpon Allah. Nèka. Dhâddhi, ajhâri tauhid jârèya, kennalaghi Allah, sifat-sifat Allah. Èngghi, bagus itu. Kèng, tapè mon ghun kennal tapi tidak diterapkan dalam kehidupan sehari-hari dengan cara seperti itu, pagghun, pagghun apangèran ka benda, pagghun. Pagghun. Dhâddhi, ompama la biyasa negghu' pèssè 10 juta, ana'na èberri' pèssè 10 juta. Sampè' ghu'-lagghu' jhâ' rajâna ma' ngoca', "Engko' mon ta' negghu' pèssè 10 juta, ta' odi'." Apa ta' syirik? Coba. Apa kata Allah? "Ya Daud, ma min abdin ya'tasimu bi duna khalqi, Fatakiduhu samawati wal ardu illa wa ja'altu lahu makhraja. Daud, kènga'è, yâ, èdingngaghi. Sapa bhâi tang kabulâ sè ngambuwâghi engko'? Sampè' jârèya ta' ngambuwâghi sama sakalè ka tang makhlok, ghun ngambuwâghi engko'. Pas èkabâji'in bân makhlok sè bâdâ è langngè', kabbhi bâji', artèna malaèkat. Pas èkabâji'in bân makhlok sè bâdâ è bhumè, kabbhi bâji'. Kènga'è, Daud, "Illa wa ja'altu lahu makhraja." Bi' engko' ghi' èberri'na jhâlân kalowar orèng jârèya. Makè la èkabâji'in manossa langngè' bân bhumè, èkabâji'i malaèkat sakalè, bi' engko' èberri'na jhâlân kalowar. Korang engko' ambuwâghi, yâ. Tapi itu tidak bisa, mon abâ' nèka odi' jor-joran. Odi' èbi-kabbhiyâghi polana andi' pèssè. Ta' bisa itu. Sè ta' ngambuwâghi, yâ. Sè pas ngambuwâghi Allah, ta' bisa. Pagghun ngambuwâghi pèssè, ngambuwâghi rèka. Iyâ, sesuai bân MC karowana, la jhâ' la baca monolog. "Ana urid," sedih karowa. "Anta turid," "Nahnu nurid, walakinnallaha fa'alun lima yurid." Sampeyan berkehendak, saya berkehendak, kami berkehendak. Ternyata Allah melaksanakan kehendaknya, bukan kehendak kita. Kaulâ serrèng mator nèka. Nèka nèn Musleh nèka. Nè, Musleh, Fanta aèng Musleh. Terros nèka nèn Musleh. Nè Musleh. Jhâ' polana kaulâ sè apidato. Jhâ' sakèng lèbâsan apidato nèn lèbâsan nè. Kèng ta' langkong ghellâ' nyo'on sapora ghi. Nèka belum tanto rejekkèna Musleh. Jhâ' ta' ènom bân Musleh. Tuan rumah dhâggi' wah arebbhu nè, barokah. Berarti rejekkèna omam polè. Bânnè dhin Musleh. Lah itu, ini odi' ini. Dhâddhi empèyan makè la bâdâ è adâ'na mata ca'na dhin empèyan. Belum tanto rejekkèna empèyan. Lu jhâ' empèyan aghâbây roma thang-ghâthang para rabu pas ngennengngè tarètanna, empèyan mangkat ka Malaysia. Tarètan ta' noro' abângon, la pas dhung-tèdhungan man manyama. Ayo, sapa rejekkèna? Andi'en sè ka Malaysia, kèng rejekkèna tarètan. Sè la pangala sojhân, tèdhung, andi' tarètan, anu, nginep è ghânèka, itu, jhâ' bâjâng ghânèka. Nèng-onèng, bah, ternyata napa? Panelpon, "Iyâ, bocor, rè, anu, rè." "Iyâ, iyâ, iyâ, èkèrèmana pèssè." Jârèya ta' noro' aghâbây. Ngennengngè, bocor nang-tennang ghun kèrè nelpon. Mè' ghi' la korang apa, Bu? Dhâddhi, dâremma, jangan pernah sekali-kali meminta milik, karena milik itu sebenarnya milik Allah. Tapi minta rejekkè ka ghun sampèyan. Tako' mè' ghun èkaandi', tapi ternyata ta' èrejekkèyaghi. Minta rejekkè dâ' ajunanèpon Allah. Dan nèka tauhid nèka. Tauhid nèka. Makanya, jhâ' jor-joran. Arè motor apa, anu, arè motor apa. Aro makè la motor, kènga'è. Tettep tamennaghi, jhâ' sampè' ambuwâghi. Lè-ngallè polana paparèng Allah nè, lè-ngallè. Ta' wah pajek ka sèttong orèng, lè-ngallè. Pon. Terakhir. Wah, kaulâ konjhâng. Terakhir, sanèka. Kaulâ matora. Kaulâ sèpa' mangkèn panèka, kaulâ cè' bhungana, kaulâ atolè. Kaulâ Al-Mukarram. Kaulâ atolè ghânèka, kaulâ Al-Mukarram. Kaulâ lebur, ta' langkong, Kèyaè, sakadhâr usul. Ana' jhâ' patoron adhânte' eppa' matè. Pottrana ajunan sadhâjâ ka'dinto sè ghi' mondhuk bâdâ è man-ka'dimman, bilâ palèman tèrèt, Pa'. Mayu tahlil. Mayu noro' engko', wa' bâdâ acara pangajiân, toju'. Termasuk rè padâ bu terbang. Ana, mon? Ghâlânon. Mangkèn bânnya' kacolongan. San leppa' matè. Lorana sè aghântè, Pa', nger-tengngeran, rè. Dâremma sè aghântè eppa' rè, ko'. Dhâddhi pong-pong ghi' ta' matè. Kan bâdâ kan sè kadhâng mondhuk, bilâ liburan pas ngoca', "Wa' tahlilan, wa' dissa ma' anu." Toro' la, sè na'-kana' jârèya molèyan jârèya ghi' ta' tao apa la toro'. Jadi sè can rèng Madhurâ, tèngka dâ' kètabbhâ. Dhinèng nèng è masyarakat ta' ngabâs èlmona, tapè ngabâs tèngkana. Paalèmèn orèngnga, hafal kètab rèng-sabârâng, kèng mon tèngkana ta' sèpa', gel-gellân ta' kèra toro' bân orèng. Kèng la dhung-kadhung lè koca' kèyaè. Makè atoro' bâk paè padâ èjhâmowè mimba. Sè koca' tèngka tadâ' kètab nèkèn. Adâ' tolès nèka. Dhâddhi nalèkana nèka, apa nèka? Ngene. Toju' Lè' Wahid nèka bâdâ kanto. Ghulâ apidato, ghuru èkèdingngaghi. Oh. Dâi. Oh, mon Musleh apidato, dâi, dâi. Padâ ghi', oh, wa aba wa mon kano Musleh, dâi. Oh, dâi. Oh, dâi. Oh, oh, ghuru ghu' lagghu' sè lakona. Torè. Enggak ngomong bâdâ orèng nè. Sebelum ghulâ minta tolong ka panèka untuk apidato, dhimèn. Lè' Fauzan nèka pas adhâbu ka ghulâ. Abdhina sanggup èpakon ajunan, Ka'. Kèng abdhina noro' ajunan. Noro' nèka apidato. Sebelum nèka terjun pidato, noro' ghulâ ghi' adu pidato. Berapa? 2 arè. 2 arè. Asakola. KKN, PPL. Noro' ghulâ. Pas marè sanèka pas adhâbu. Korang sèttong, Ka'. Anapa? Jâsâ'na. Èngghi nèka baca, ghi pon, ka'dimma sè èpakonnaghi ajunan. Panèka ghulâ pas jadwal èbâghi ka Lè' Fauzan, karna ghulâ berangkat haji, dhâddhi petugas haji. Bâghi bi' ghulâ ka Lè' Fauzan. 10 arè ka Lè' Fauzan. Mobilla, sopirra dhâri ghulâ. Korang bârâmma engko' rè. Dhâddhi, 10 arè. Saarè lambâ' tello'an ghilâ. Tello' empa'. Ah, toman ta' molè 2 arè. Ghi' buru ngantang langsung èpasalbut bân ghulâ. Lha, mon ta' dhuli èocol bilân. Dhu jâ' ghulâ la onèng punya bakat ceramah. Kèng tadâ' ta' lem èocol, ta' lem toron. Pabilân. Dibulin ternyata ghulâ andi' ondur, ghulâ nga' nèka. Mon ghulâ jâ' niat asaèng, wah, ta' kèra, ah, kadhibi' bi' ghulâ. Tapi akhirnya beliau ka'dinto terjun dan ternyata mendapat hati di hati masyarakat. Terus mangkèn berdakwah. Artèna ghellur, ghellur. Ghellur. Lè' Fauzan rè mon apidato man-dhâmman, ghu'-lagghu' ghulâ mon matè kadâ'. Pa' ta' mèlo ko' pat saparapat dhi. Kadhi kè. Oh, ya. Dhâddhi ghulâ kan pagghun mèlo pat saparapat ghânjhârânna. Kor jâ' mènta samangkèn kan. Pas jâ' abisna paghi' pènta ghulâ. Dhâddhi ghulâ artèna. Lha, itulah betapa bahagianya kita menanam baik kepada orang. Ghu'-lagghu' kan kèra tarèma dhibi'. Napa abbo' wae kadhibi'in, buru ta' abis. No. Mangkana nga' mangkèn pottrana patoron. Nga' nèka nèka patoron. Nèka kan ngajhâri tèngka. Napa jâ' ghun terbang? Napa jâ' ghun èpamaca sholawat? Tapè kan ghun ngajhârâna tèngka. È masyarakat nèka, ompama è kèyaè kan, tahlil kèya, "Ila hadratin Nabiyil Mustafa." Oh, Allah. Ghuru can orèng. Alim. Alim. Tapè pakellar sampèyan ahfal Ihya Ulumuddin. Molè ka oro lanjhâng, pas ngoca', "Sampèyan mèmpè ta' bisa, anu, ka seseppowan saos." Ta' toman endâ', ghuru pas ngoca', "Endâ' ollèna mondhung mangkana." Jadi ternyata penilaian masyarakat itu sederhana. Oleh karena itu, parèngaghi nèka, "Khairun nas kalimata anfa'uhum linnas." Bânnè a'lamuhum. Bânnè. Palèng bhâghus manossa rèya sè bermanfaat untuk manusia lain. Tapi bukan palèng bhâghus manossa orèng sè palèng alim. Tidak. Sè bermanfaat. Dhâddhi, makè ta' patè andi' èlmo, bermanfaat, itu adalah manusia terbaik. Bânnè alim, lho. Makè alim mon ta' èangghuy bân orèng. Jhâ' bânnya' rèng alim kèng pas buwat bu-dhâbu pas orèng bâbâ. Endhu apa? Hah? Èngghi, kan? Ghulâ pernah hadir ka sèttong majlis. Jama'ana bânnya', orèng dâlâ nangès. Oh, dâlâ nangès. Pas bâdâ akoto' kanca ghulâ, ghulâ ghi' mondhuk lambâ'. Bâca'na Rosala, kè. Can ka ghulâ. Makè sala jhâ' rowa sè paraddhu. Bânnè bâ'ân, ta' iyâ mon polana nèko. Aro bâcana lopor, kè nahuna rowa, kan biyasa mon ghi' dhâng-ngodâ jhât. Aro nahuna lopor. Iyâ, makè sala jhâ' rèng rowa sè paraddhu sè nyakawa bânnè bâ'ân. Iyâ mon polana juwâ. Jadi kan bahasa mangkèn nèka kan bânnè kabhâr, tapi yang penting bukti. Makè la ta' alèm para rabu kèng paraddhu ka masyarakat. È bâdâ remma. Pa' padâ rèng lem-alem. Kè Fauzan no ta' patè alèma. Mayu boikot. È boikot dâ' remma mon la èonjhâng orèng ghât-jhâghât. Boikot. Pagghun bânnya' rèng ngonjhâng pagghun. Mon la paraddhu ka orèng è bâdâ remma. Paham, ghi? Nèng ta' bisa. Budhu ajâ Muhammad rèng bâri', can di' majâdin. Muwa ajâ Muhammad tang ponakan. Makè ponakan mon jhât ghânèka sè èberri' pangkat. Makè majâdin osa nondhu'. Encan abâ' mattowa ka dân bulâ. Mon tèngka ghâdhiyâ ajhâr ka bulâ, kè mon èlmo bulâ ajhâr ka ghâdhiyâ. Coba mattowa nèka ka ghulâ. Kèng mon èlmo bulâ ajhâr ka ghâdhiyâ. Kèng mon tèngka ghâdhiyâ jhâ' nyol-manganyol, ajhâr ka bulâ. Arèya nè. Alah, alah. Mangkana pas èkoca', "Al-fadlu lil mubtadi wa in ahsanal muqtadi." Keutamaan tetap dimiliki oleh generasi seppo-seppo, makè can paddhângnga cora' alèman sè ghudhâ. Si, cengngeng kabbhi ta' kan. Mondhuk iyâ, mondhuk iyâ, kan. On, saka'dinto, lapar, pon. Ma' Imam, pakalowar, Mam. Saka'dinto, Pak Bator. Korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.